Dum mia tuta vivo, la plej feliĉa laboro estas fariĝi la ĉefredaktoro de UNESCO-Kuriero en Esperanto. 在我的一生中，最荣幸的工作就是做联合国教科文组织信使杂志主编。Koran dankon.